Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, alhamdulillah kita dapat bertemu lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita ini bermanfaat bersamaan dengan siraman rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada minggu lepas saya jelaskan tentang perkara-perkara yang baik diamalkan ketika kita sedang sakit. Dan sebelumnya adalah perkara-perkara yang baik yang kita amalkan ketika kita ziarah atau melihat orang sakit. Maka pada kali ini saya akan menjelaskan tentang perkara-perkara baik yang diamalkan ketika ada orang meninggal dunia. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha, dia berkata, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salamah wa qad syaqqa basaruhu wa aghmadahu thumma qala innar ruh idza qubida tabi'ahu al-basar. Fadajja nasun min ahlihi faqala la tad'u ala anfusikum illa bi khairin fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Summa qala Allahumma ighfir li Abi Salamah warfa' darajatahu fil mahdiyyin wa akhlifhu fi 'aqibihi minal ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fi, rawahu Muslim. Jadi tuan-tuan dan puan semuliakan, dalam hadis ini, yaitu hadis yang diceritakan oleh Ummi Salamah radhiyallahu anha, itu ketika Abu Salamah itu adalah suaminya hendak meninggal dunia, maka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam kamarnya. Maka dapati ketika itu Abu Salamah sedang dalam keadaan sakaratul maut. Itu adalah matanya seperti terbelalak. Maka ketika sudah meninggal dunia, maka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memejamkan matanya. Jadi tuan-tuan dan para muslim muliakan, di antara perkara yang kita lakukan ketika kita melihat orang yang sedang sakit atau sakaratul maut dan meninggal dunia, sekiranya matanya terbelalak ataupun tidak tertutup, maka hendaklah kita pejamkan matanya. Kata baginda Nabi Muhammad SAW, inna ruh idza qubida tabi'ahu al-basar. Jadi ternyata tuan-tuan dan puan-puan, diri kita ini juga terpengaruh dengan keluarnya ruh. Ketika ruh keluar, maka mata juga adalah menyertai terhadap wajah tersebut. Kadang-kadang belalak, kadang-kadang kata orang itu melebarkan matanya dan sebagainya, karena mungkin merasa sakitnya keluarnya ruh, ataupun mengalami keperitan-keperitan yang dialami ketika itu, sehingga akan matanya terbuka ataupun terbelalak. Tuan-tuan dan para semuliakan, memang ketika orang sedang meninggal dunia ketika itu,
adalah mengalami bermacam-macam ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang di antaranya adalah bahkan Allah Subhanahu wa taala tunjukkan tempat tinggal yang sebenarnya, adalah ke surga ataupun ke neraka. Maka kadang-kadang kita dapati ada orang yang meninggal dunia dalam keadaan tersenyum, mungkin menangis kegembiraan, ataupun dalam keadaan yang tidak tentu arah, wajah yang muram dan sebagainya. Ini kadang-kadang barangkali kesan-kesan daripada keluarnya roh, dan sekaligus diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap tempat tinggal yang sebenarnya yang akan didiami di akhirat nanti. Tuan-tuan dan puan-puan yang muliakan, jadi ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati Abi Salamah dalam keadaan matanya seperti itu, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memejamkan matanya. Dan ketika selepas meninggal dunia Abu Salamah ini, maka keluarganya sama-sama menangis. Itu perkara yang biasa ya. Ketika terjadi musibah seperti itu, terutama keluarganya sendiri adalah mungkin akan menangis. Cuma tuan-tuan dan puan-puan, kalau ketika menangis ketika itu, jangan sampailah kita ini menyatakan perkara-perkara yang menyalahi kepada aturan Allah Subhanahu wa taala, seperti dia ada ekspresi seolah-olah dia tidak menerima atas meninggalnya suaminya, atas meninggalnya anak dan sebagainya. Itu tidak digalakkan, sebab itu juga akan mempengaruhi terhadap keadaan orang yang meninggal dunia di alam kubur nanti. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, demikian nasihat baginda Nabi Muhammad SAW terhadap keluarga Ummi Salamah ini. Kata Rasulullah, la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Janganlah kamu berdoa ataupun melakukan perkara-perkara kecuali perkara yang baik. Jadi adalah ketika kita ada salah seorang yang meninggal dunia dalam kalangan keluarga kita ataupun kawan-kawan kita itu, adalah kita mengatakan atau melakukan apa-apa saja yang baik, seperti mungkin memujinya ataupun bercakap tentang kebaikan-kebaikan yang dilakukan semasa hayatnya, ataupun kata baginda Nabi Muhammad SAW seperti yang diajarkan kepada Ummi Salamah ketika Abu Salamah meninggal dunia. Kata baginda Rasulullah, quli Allahumma firli walahu. Katakanlah, baca doa, Allahumma firli walau, ampunkanlah untuk saya dan untuknya, itu Abu Salamah. Jadi ketika ada suami kita meninggal dunia ataupun keluarga kita meninggal dunia, maka baguslah sekalian kita ini banyak memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap dosa-dosa, kesalahan-kesalahan daripada orang yang meninggal tersebut. Janganlah kita ini membicarakan keburukan-keburukannya ketika itu ataupun bercakap perkara yang bukan-bukan. Kenapa demikian? Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innal malaikata yu'minuna 'ala ma taqulun. Karena sebab malaikat ketika itu adalah mengaminkan apa yang kamu katakan. Jadi ketika kita bercakap perkara yang baik ataupun kita mendoakan dengan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, ya maka para malaikat juga akan mengaminkan terhadap apa yang kita ucapkan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan, kalau sekiranya apa yang kita kata itu adalah perkara yang tidak baik, ya mungkin mengumpat ataupun bercakap keburukan-keburukan ataupun bahkan doa-doa ataupun kata-kata yang mungkin tidak baik kepada orang yang meninggal dunia tadi itu, khawatir takut juga diaminkan oleh malaikat ketika itu, sehingga keadaan orang yang meninggal dunia itu akan menjadi apa yang seperti kita katakan. Tuan-tuan dan puan-puan muliakan,
Kademikian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas memejamkan mata Abi Salamah dan selepas memberikan petunjuk mengajar kepada keluarganya agar supaya mengatakan perkara yang baik-baik dan bukan mengatakan perkara yang tidak baik, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca doa, Allahumma ighfir li Abi Salamah. Jadi di antara doa yang dipanjatkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah doa minta pengampunan untuk orang yang meninggal dunia. Dan juga warfa darajatahu fil mahdiyyin. Ya Rasulullah mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya darjat Abi Salamah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kalangan orang-orang yang diberi petunjuk. Kemudian juga waqlufu fi aqibihi fil ghabirin. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doakan juga kepada keluarganya. Semoga keluarganya diberi ganti oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu mungkin ganti orang-orang yang lebih baik lagi. Ya, barangkali satu meninggal dunia, maka akan ada anak ataupun cucu ataupun keluarga yang lebih baik daripada yang meninggal dunia. Kemudian Rasulullah menyambung doanya, waghfir lana walahu ya rabbal alamin. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa untuk kami dan juga untuknya. Wahai Allah yang mengatur alam semesta ataupun yang memelihara alam semesta, wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Dan juga baginda Rasulullah SAW mendoakan kepada Abi Salamah agar supaya kuburannya diluaskan dan diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saya muliakan, itulah di antara ajaran-ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada orang meninggal dunia, kita doakan, kita ucapkan yang baik-baik untuknya dan kita mohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian juga agar supaya keluarga yang ditinggal itu juga adalah akan diberi kesabaran oleh Allah, akan diberi ganti atas musibah itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian agar supaya orang meninggal dunia tadi itu diberi nikmat-nikmat di alam kuburnya dan tidak disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bermakna tuan-tuan dan puan-puan, menurut hadis ini memang siksa kubur itu ada. Kademikian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendoakan untuk Abi Salamah ini dengan tadi itu doa agar supaya diluaskan kuburannya dan diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak kuburan yang gelap gulita. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, lebih-lebih ketika kita adalah keluarganya ataupun salah satu daripada anak-anaknya, maka sudah menjadi kewajiban kita untuk mendoakan orang tua kita. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan, untuk pengetahuan kita semuanya bahwa anak itu memiliki kewajiban terhadap orang tuanya ataupun hak orang tua yang mesti ditunaikan oleh anaknya adalah ada 10 perkara ketika orang tua masih hidup. Pertama adalah idza ihtaja ahaduhuma ila ta'am at'amahu. Kalau sekiranya orang tua itu nak makan, maka anak hendaklah memberikan makan. Yang kedua, wa idza ihtaja ilal kiswah kasahu. Maka kalau sekiranya orang tua perlukan baju, maka hendaklah anak memakaikannya ketika anak ada kemampuan untuk melakukannya. Yang ketiga, idza ihtaja ahaduhuma ila khidmatihi khadamahu. Maka sekiranya orang tua itu memerlukan layanan daripada anak, maka anak adalah melayan apa yang diperlukan oleh orang tuanya. Yang keempat, idza da'ahu ajabahu wa hadarahu. Dan apabila orang tua memanggilnya, maka anak adalah menjawab dan mendatanginya atau mendatangi panggilan tersebut. Yang kelima, idza amarahu bi amrin ata'ahu ma lam ya'mur bil ma'siyah wal ghibah. Ketika orang tua menyuruh satu perintah,
maka anak hendaklah melakukan perintah tersebut kecuali perintah-perintah maksiat atau berbuat kemungkaran, kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mengumpat, mencuri dan sebagainya. Yang keenam, in yatakallam ma'hu bil layyin. Jadi ketika anak itu bercakap kepada orang tua, hendaklah bercakap dengan ucapan-ucapan yang lembut, lemah lembut, dan tidak bercakap dengannya dengan ucapan-ucapan yang kasar. Terus yang ketujuh adalah alla yad'u bismihi, tidak memanggil namanya. Jadi mestilah menggunakan mungkin bapak ataupun ya panggilan-panggilan yang sesuai, ya mungkin ummi atau ya abi dan sebagainya. Yang penting bukan memanggil orang tua dengan menyebut namanya. Terus yang ke-8 adalah ayam sya khalfahu. Kalau nak berjalan pun berjalan di belakang orang tua dan tidak di depan orang tua. Terus yang ke-9 adalah menyukai apa yang disukai oleh orang tua dan membenci apa yang dibenci oleh orang tua. Jadi kalau sekiranya orang tersebut suka kepada ibadah, kepada perkara-perkara yang baik. Contoh kalau sekiranya orang tua suka anak itu belajar, maka anaknya belajar. Kalau sekiranya orang tuanya anaknya itu sama-sama sholat berjamaah, maka anak itu sama-sama sholat berjamaah. Itu bermakna melakukan apa yang disukai oleh orang tuanya. Kalau mungkin orang tuanya tidak suka anaknya itu berbuat satu perkara, maka anak itu tidak melakukan perkara tersebut. Itu di antara kewajiban anak terhadap orang tua. Kemudian yang ke-10 adalah ayatu ma'lahu bil maghfirah. Jadi yang ke-10 adalah mendoakan orang tua agar supaya diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan pensemuliakan, kalau kita lihat yang ke-10 ini, maka di antara kewajiban anak kepada orang tua ialah mendoakan agar supaya diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih ketika orang tua sudah meninggal dunia. Ketika itu orang tua sudah tak boleh berbuat apa-apa lagi. Tak dapat sembahyang lagi, tak dapat puasa lagi. Tapi yang jelas biasanya adalah orang meninggal dunia membawa dosa, membawa kesilapan-kesilapan. Maka orang tua ketika itu amat memerlukan doa ataupun sumbangan daripada anak-anaknya agar supaya dosa-dosa diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga ada 3 perkara kalau sekiranya barangkali anak tidak dapat melakukan apa yang sepatutnya dilakukan untuk orang tuanya ketika orang tua masih hidup, maka ada 3 perkara lagi yang bagus dilaksanakan agar supaya kita mendapatkan keridhaan ataupun kesenangan orang tua sekaligus mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah menjadikan diri kita menjadi orang yang saleh, menjadi orang yang ahli kebaikan, orang yang ahli ibadah. Karena tidak ada orang tua manapun yang mengharapkan anaknya menjadi orang yang salah. Tapi semua orang tua mengharapkan anaknya menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Jadi ketika kita berusaha, kita menjadikan diri kita menjadi orang yang lebih baik, menjadi orang yang soleh, orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang melaksanakan kewajiban-kewajibannya dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala ketika masih hidup, maka itu juga adalah akan mengembirakan orang tua kita semasa mereka sudah meninggal dunia. Kemudian yang kedua adalah menyambungkan tali persaudaraan ataupun kawan-kawan orang tua kita yang meninggal dunia. Jadi ketika orang tua kita sudah meninggal dunia, janganlah terputus ataupun diputus
keluarga ataupun kerabat orang tua kita, maka kita eratkan semula, walaupun orang tua itu sudah meninggal dunia, seolah-olah hubungan keluarga kita dengan keluarga mereka itu adalah macam seperti orang tua kita masih ada lagi. Demikian juga dengan kawan-kawan orang-orang tua kita yang telah meninggal dunia. Kemudian yang ketiga adalah memohonkan ampun untuk orang tua dengan dia mendoakan mendapatkan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, ataupun bersedekah, beramal baik yang pahalanya diperuntukkan kepada kedua orang tuanya. Itu semuanya adalah akan sampai pahalanya kepada orang tua yang telah meninggal dunia. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, di mana baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, "Idza mata ibnul Adam, inqata amaluhu illa min salas, shadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa bihi, aw waladin salihin yad'u lah." Jadi ketika orang telah meninggal dunia, maka terputuslah amalannya kecuali 3 perkara. Di antaranya adalah shadaqatin jariyah, sedekah jariyah. Jadi ketika orang itu ketika hidupnya mungkin membuat masjid, membuat madrasah, ataupun memberikan sumbangan-sumbangan kepada orang-orang yang belajar, maka bermakna dia melakukan sedekah jariyah yang mana sekali mengalir walaupun dia sudah meninggal dunia. Yang kedua adalah ilmu-ilmu yang bermanfaat, ilmu-ilmu yang diajarkan kepada orang lain, yang diajarkan kepada keluarganya dan sebagainya. Maka ketika ada orang-orang yang mengamalkan ilmu yang pernah diajarkan, yang pernah dididikkan kepada orang lain, maka orang tua itu atau orang yang meninggal dunia itu akan mendapatkan pahala-pahala daripada pahala ilmu yang telah diajarkan ataupun didikir kepada orang lain. Kemudian yang ketiga adalah wawaladin salih yad'ulah, anak saleh yang mendoakannya. Mudah-mudahan kita semuanya dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala memiliki anak-anak yang saleh, yang salehah, sehingga akan dapat kita rasai kenikmatannya itu baik dunia sampai ila yaumul kiamah nanti. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, demikian maka kesempatan kita untuk senantiasa beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ada salah satu daripada anggota keluarga kita meninggal dunia. Sebagian sahabat-sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, yaitu dalam kitab Tambiul Ghafilin, bahwa orang yang meninggalkan doa untuk kebaikan kedua orang tuanya itu akan disempitkan kehidupannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika demikian, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita nakkan, kita semua ada sebagai anak, kita semuanya orang tua. Jadi kita nakkan umur kita, rezeki kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka di antara satu cara adalah kita sentiasa mendoakan yang baik untuk kedua orang tua kita, baik semasa masih hayatnya ataupun sudah meninggal dunia. Selain daripada kita mendoakan, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di antara amalan yang baik adalah kita relakan atas kepergiannya. Karena memang setiap daripada kita adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Allah memberi dan Allah punya hak untuk mengambilnya. Ketika hak itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita hendaklah ridha menerima dengan lapang dada, dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diberi kesabaran dan agar supaya juga diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Ummi Salamah, di mana dia pernah mendengar baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ma min 'abdin tusibuhu musibatan wa yaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha illa ajarullah ta'ala fi musibatihi
wa akhlafa lahu khairan minha. Jadi kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada seorang hamba yang mendapat satu musibah lantas dia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bermakna dia merelakan dengan selapang-lapangnya terhadap musibah tersebut atas pemberian Allah Subhanahu wa taala, karena Allah sudah menghendaki kembalinya orang tersebut. Kemudian juga adalah dia mohon kepada Allah, Allahumma ajurni fi musibati wa khluf li khairan minha. Jadi minta kepada Allah agar supaya diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi ganti yang lebih baik daripadanya. Maka kata Rasulullah, illa ajarullah ta'ala fi musibatihi, kecuali Allah akan memberikan pahala terhadap musibah tersebut dan akan mengganti dengan ganti yang lebih baik lagi. Tuan-tuan, wa akhlafa lahu khairan minha, dan Allah akan menggantinya dengan ganti yang lebih baik. Dan ini juga pernah diamalkan oleh Ummu Salamah. Jadi orang yang diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala untuk baca doa seperti ini, jadi ternyata selepas Abu Salamah meninggal dunia, maka Ummu Salamah diperistikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermakna mendapat ganti yang lebih baik daripada sebelumnya. Tuan-tuan dan puan muslimin muliakan, ini bermakna adalah ketika kita ridha dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, dengan kepastian Allah Subhanahu wa taala, dan kita bersabar, maka Allah akan memberikan pahala terhadap kesabaran tersebut. Dan kalau kita minta ganti kepada Allah dengan yang lebih baik, maka kita akan mendapatkan ganti yang lebih baik. Ya, contoh barangkali kalau mungkin uang kita hilang ataupun uang kita dicuri oleh orang sebagainya, itu adalah satu musibah. Ketika bersabar dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ganti yang lebih baik lagi, ya barangkali yang hilang $50 gantinya adalah $100. Ini seperti apa yang disabdakan, yang dijelaskan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin juga sekiranya seorang itu menerima dengan lapang dada dan dia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un atas musibah tersebut, maka oleh Allah Subhanahu wa taala akan dibangunkan untuknya satu rumah ke dalam surga. Seperti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi daripada Abi Musa radhiyallahu an, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza mata waladul 'abdi, qala Allah ta'ala li malaikatihi, qabattum walada 'abdi?" Fayaqulun na'am. Fayaqulu qabattum samarata fuadi. Fayaqulun na'am. Fayaqul madza qala 'abdi? Fayaqulun hamidaka wastarja'a. Fayaqulullahu ta'ala ibnu li'abdi baitan fil jannah wasamuhu baital hamdi. Jadi kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika anak seseorang meninggal dunia, maka Allah SWT berfirman kepada para malaikatnya, "Qabattum walada 'abdi, kamu mengambil anak daripada hambaku." Fayaqulun na'am, iya. Fayaqul, maka Allah berfirman, "Qabattum samarata fuadi, kamu mengambil buah hatinya." Fayaqulun, maka para malaikat menjawab, "Na'am, iya." Fayaqul, maka Allah berfirman, "Famadza qala 'abdi?" Maka apa yang dikatakan oleh hambaku? Fayaqulun hamidaka wastarja'a. Dia memuji kepadamu dan mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maka Allah SWT berfirman, "Ibnu li'abdi baitan fil jannah." Bangunkanlah kamu semua kepada hambaku ini satu rumah di dalam surga, dan berilah nama
rumah tersebut dengan nama Baitul Hamdi, rumah pujian. Tuan-tuan dan muliakan, demikian juga kalau kita bersabar dan kita mengharap ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala akan musibah tersebut, maka Allah akan memberikan kita surga. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, di mana baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, Allah berfirman, "Mali 'abdil mu'min 'indi jazaa'un idza qabatu safiyahu min ahli dunya tsumma ihtasabahu ilal jannah." Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, di mana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah taala berfirman, tiada suatu balasan pun di sisiku yang diperuntukkan kepada hambaku yang mukmin jikalau aku mencabut nyawa kekasihnya dari golongan ahli di dunia, kemudian ia mengharapkan keridhaanku dengan meninggalnya kekasihnya tadi, melainkan balasannya itu adalah surga. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, demikianlah di antara beberapa amalan yang baik ketika ada orang meninggal dunia. Jadi yang pertama adalah kita pejamkan matanya ketika kita dapati matanya terbuka. Yang kedua adalah kita doakan yang baik-baik, doa pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diberi ataupun diselamatkan oleh Allah daripada azab kubur dan juga azab akhirat nanti. Demikian juga kita doakan ahli keluarganya agar supaya diberi kesabaran dan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kan ahli keluarganya bertambah baik walaupun ditinggalkan oleh salah satu daripada anggota keluarganya. Demikian juga kita yang ditinggalkan ini pasrah dan ridha terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa taala, dan kita katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengan demikian maka Allah Subhanahu wa taala juga akan mengganti terhadap musibah tersebut. Yang kedua, kita akan dibangunkan satu rumah ke dalam surga dengan nama Baitul Hamdi, rumah pujian. Yang ketiga adalah kita akan dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita senantiasa diberi kesabaran oleh Allah dalam menghadapi kehidupan ini, dan mudah-mudahan amal kita diterima oleh Allah dan dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah, dan kita semuanya bersama seluruh anggota keluarga kita dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.